bomtimandi, bomabuya, bojaha. Siyanibikela ke nangumntwana. Ulunga. Useyaphuma. Useyogana. Siyamkhipha namhlanje. Simsa kwamkhize. Le kwela sengonyameni. Cela kini ke bongwenya bomtimandi ukuba ke nimbheke nihambe naye nimhlenge nasemzini aphatheke kahle nimphe isibindi sokumela umuzi wakhe niphi isandla sokwakha umuzi wakhe khuleka kini ke bomtimandi bomabuya bojaha khuleka kini ke mkhulu uphintaba sikhuleka kuwe mkhulu sithi ke bikela bonke abakini bonke ukuthi ke naku umntwana useyaphuma unokulunga undodakazi kandodakazi wenu umkhulu wenu lo unkulu wenu ulunga ozalwa umanini sithi ke hamba naye likhanyisa indlela enhle sikhuleka kuwe mkhulu sikhuleka kuwe gogo ntombi kaNtshingwayo sithi ke hamba nengane uyibheke phambili sikhuleke kuwe baba somtyosa mdlathangane sithi hambani ke nengane nibheke phambili ukwesaba
Nokulunga ngwenya uyabuza umthetho uyamthanda umndeni mkhize na ayikibhansela lamakhosi Andisa kusuqedile
Ungazamile usohlukanisa uhluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabini masikunye ndiyajabula jabula